Lennon, Maeve, in the year, Coimer, agus a roi stelle has spás tefistig aimshe Ard Mhacha, agus a chanceller voideka, puinte glachas an the scorer fad, níomh rial. Agus caihí Peile LGFA an chuirmid le níomh rinniu bhí clíthe dochrete aici an seartan seo caite in Tirón agus 8 funches scoilte aici. Tá lean spás ag Ard Mhacha sin tá sí sálar nachfuil Náid níl éon scór aimshe Peile LGFA. Rial an vantáiste nimtig an réitear an vantáiste hart. Nis, a chance a níomh head an tefistig. An dúir siad a head na níon tuair sí fin na boide. Iachar sin! Mar chríochó chéad Sullivan bhí géir dá go leis sin. Bhí agus sin an rud a bhí an astra ag Peile LGFA fanna club an nóid sin a an rud a bhí siad ag déanú é na níonar agus an sin nuair a tháinig muid an obair orneach aonteach idir Kate Sullivan. Ag seochain McCoy. Chance ar scór ché masíú tuairt fé ní hastíon. Thugn sí neis do riale géar a casar an Gustafson Coleman leis ar puinte an na scór. Bra siimplí iad mé neis chun tosig. Sin é agus tháinig muid chunker na chalíní chlánéir na gimmar le céal agus éidir teart thuas an parkin sin ó cattó a sí go dtí Niamh Coleman agus tá siad gobar an Peile céile agus fuair Niamh Coleman an spástíí féin is tí sa carnog an sin agus thug sí an ponte sin go hán sampla ar fád. Nis, Ard Mhacha agus Garbhí a chiáil tefiste feite ag an tonadí Cuivan McNally agus scór even ar fad ó McNally. Agus tháinig muid scóirínta go Civa an chartan seo caite fásta agus tas agníché có chamasach agus crunn taisiar an léifrod agus an luas a taciíonn sin cruúhí sí scór iontachtí féin an uair sin. No chance boide a chruthú níl Jody Egan a rúthir tefistig an bhfuil. A sé feite ag Grace Cass, ha Heatherton ar fáin, níl Heatherton ha puinte ce habáma, a habáide aimsethe ag Heatherton agus ní letartha ach puinte is há nó a go leile dul san cogstoppa. Agus scór den céad scá feite ag Niamh Heatherton an sin obair aontaigh ag Grace Cass chun an pass sampla a chur isteach agus cé go raibh job aontaigh Anna Carr